Komið í sæl, ég heiti Ásdís og ég ætla að kenna ykkur að búa til epli úr ull. Við ætlum að þæfa þetta hérna og búa til úr þessu epli. Það sem við þurfum að hafa er svona ullar kempa sem að hægt er að fá víða. Við þurfum að hafa svona nál með sterkum spotta. Eitt laufblað sem við getum klippt út úr einhverju sem við erum búin að þæfa eða fylti og svona stöngul sem við getum gert á sama hátt. Við getum líka notað ýmislegt annað. Við þurfum að hafa heitt sápvatn í potti og svo gott að hafa hanska þegar maður tekur sér til verkið. Það nauðsynlegt að hafa sápuna milda svo að hún fari ekki illa með hendurnar, sérstaklega maður ekki með hanska. Og við byrjum á því að búa til svona dálítið þéttan hnykil. Vefjum þetta svona eins og upp í svona eins og bolta og höldum svolítið vel við. Þegar að við erum ánægð með stærðina þá hérna bleytum við þetta í sápvatninu. Bleytum svona allan hringin, ekkert of mikið og passa sig að hafa sápvatn ekkert of sterkt heldur. Þegar við erum búin að því þá veltum við þessu svona í höndunum og pössum upp á svona enda að þeir hérna liggi vel og verði ekki sjálfstæðir og standi út úr hnyklinu. Það þarf engin átök við verkið, við þurfum bara að gera þetta svolítið létt svona. Og þetta þurfum við að gera í dágóða stund. Sápan kemur svona fram en það jafnar sig aftur og það þarf ekkert að skola þetta að verki lokna ef við höfum ekki notað mikla sápu. Og þegar við erum búin að þessu og hnykillinn okkar er orðinn svona samlóðandi, þá lítur hann svona út. Sápan er bara horfin inn í ullina. Þá þurfum við að móta eplið og ef við sjáum einhverja misfyllu þá er ágætt að fela þær hérna í laufblaðinu. Þá tökum við nálina. Stingum henni hér í gegn. Eplið á ekki að vera það þétt að við komum ekki nálinni hérna í gegn. En þannig að eins gott að hafa þetta alltaf góðan hnút. Svo að þetta renni ekki allt úr greipum okkar. Kannski ágætt að setja þetta bara á endan strax. Við stingum þessu hér í gegn, förum með nálinna aftur tilbaka og reynum að hitta á sama stað. Drögum svolítið í svo að þetta auðveldara að forma eplið. Síðan saumum við laufblaði hér. Og sama hátt. Við farið aftur í gegnum eplið. Festum þetta nokkuð vel.
Þá er nú eplið alltaf tilbúið. Bara að klippa spottan. Eða bara að slíta. Síðan sláum við þetta svona létt til. Formum þetta eins og okkur lístast á. Þá komið þetta epli. Svona epli hægt að gera með mjög ungum börnum þegar hafa mjög gaman að þessu og ráða vel við þetta með svolítill aðstoð. Og góða skemmtun og njóti vel.